Hello, kumpasuru appíng ngok channel kané takam ngo Mimang Jang channel sokké silo nolukkopé video kumal gítungku. Sé anu video sé aipé mépopénam video. Sé mépopénam video sé aum ko khobor kadung. Sé aipé mépopénam, first pé mépopénam, first of all mépopénam khobor dé sémpé kadung. Ngolukké Mising oméko Mridusmita Lagasu, Alodibari lokké bí lokké Dhemaji district, Alodibari odokké Borolung panchayat lokké bí. Odokké ngolu kapil mépopénam video émnamílo bík légapé kapil mépopénam video émnamílo. Oha 27 June sokké khelipénam, oha 27 June sokké aru 1 tarik do pénam handball do, mohila handball do, handball championship do bí sidém pato émna tatbegdung. Odo okolo khelikap gíyé émnamílo first pé khelikap gíyé, odo Bangladesh bo khelikap gíyé, odok légangé bulum bím ngok palor pora asin ayang ko ase líkdung. Odokké bí, sémpé, ngoluk Mising somaj sém, hémpéné aipé, aipé sin aipé kheliné, sémpé kheliné kadung émna ngolu méposula ngok palor pora asin ayang ko ase líkdung bí sémpé riyar da dupé lagidak émna runé kolopé asin ayang ko ase líkdung. Odokké second khobor dé sémpé kadung MAC scholarship popé kapé bidung. Sok dítak sosin MAC lokké form ém biladung, manangar pé fill up toka émna ngo sokké. Édém lukan binam légang sé ditiyo khobor sé. So séko séko, sékké sékké, aru séko séko, sékké sékké, aomang, 60 hotangsho pala, 60% pala pass todi, first division pala pass todi bulum sin ngolu pangu kadung. So lomdanna submit toka scholarship dém, odokké, so pass certificate, sékai bí, matric pass né kídí matric pass certificate, marksheet, admit certificate appíng dém lage, income certificate, ration card, odokké passbook dém lage, odokké higher secondary pass né kídí sin édémípé lage, higher secondary pass certificate appíng dém odokké bulukké income certificate odokké caste certificate dém ration card dém appíng dém lage. Odokké 30 tarik bhitor do submit toka émna ngolu kinpadung. Odokké édém submit nam légangé nolukké, kerang kídí dokké EM GM kídí dém jogajog gela manangar pé submit toka émna, ngolu ngo sokké kumpa líkdung. Odokké jodi EM GM dém nolu phone pamamílo, ancholik committee TMPK, MMK, TMMK, president secretary ém jogajog gela, education secretary ém jogajog gela manangar pé submit toka émna ngo sokké kummo kummo kumpadung. Odokké so aum né khobor dé sémpé kadung, réngama nolu to appíng kindang lekon kumbang aipé nito homo jomolamné, aipé asiném rébí rébí dopé nito homo jomolamné bí, konno, jua 23 tarik do yamné lato émna kinpadung. Odokké bíkké nédok aminé Parul Moni Pegu bí Dokua bok yamném lato. Édém réngama arop lato né misap lato né émna mane appíngé mane, doubt ko kala odokké ngo phone na luposuta odokké phone namném ajjoko talík polai video sém. Sa. Lekon kumbang kai bí. Édém no tatbegla yamné lato émna. Lato ba. Okolo lato kai? Dokua tok lato. O, mamok amin okkon tun? Parul Moni ta. Parul Moni? Parul Moni Pegu. O, Parul Moni Pegu. Ngo Guwahati bo ríksuka na, ngo Mimang Ajon dé phone done, moi kila phone ka. O. Okai. Moi Mongama bindu mai. Édém bila ngo mane Mongama bindu pé émna, yambo pak phone ku pé émna na. O, sangol do kai. Esa lumbar. No, okoloké phone mane? Ngo Boginodi Goroimari jihetu nom je ngo Guwahati miti bo ríksuka mala. O, ngo phone di yok pagla mane ngo number save sékké ine ka to maginda. TMPK Central Conference. Rongia bo phone dopang mala. O, édémpé kan. Aju na keypad phone ko lal mata ka koi nahi kama. Émpila. Baru. Anyway, thank you. Thank you, thank you. Édém ngo sin mane asinang ko ase líkdung na nom. Ngo mane ngokké channel ko dung. Ajon channel odo sin upload pé émna. Mélang nom phone na jok luposugel upload pé émna na. O. Aida, aida. Aiye kai dé, happy married life. Okay, okay. Aiye.